Non abangke nelitum Lanka si do ya, gari servicing kevang amat apu abangke gari kachongvai adim lo. Gari dopik alang mesen sen Ntorq pusitame black black design do. Penke TVS, TVS angse lo bonta ke ha. TVS company dala. Moped. Ayo, ongtom pu, ongtom mo servicing. Alangli Apache 160. Pachu heads lang kelang, kenam. Alangli, amat. Non my first servicing lo. Lasi, nephan stamina nangchehang pon ala. Lasi, nanglangdun bom. Hello, ongtom gari nai nama showroom lo. Ya, showroom lo. Ya. Lapen ke lake ongtom gari lo. Apache 160. Selam di. Aji tami warning kanan lo. Oh, bike de koma. Angsong scooty lo bo. Gari nang namo mesen sen pamuni talang bang lo nanglitum ta nang sining dok lo te dak Lanka. Ongtom, nangning arong olo ma la number plate longlok ma? Arong o. Arong olo di. Non mai mobile thai la ya servicing. Lapen ke light ta thon pon potho. Danger ui tho la gari bag non e. Ajo ajo dam mana le. Ajo ajo dam mana. Abang ya Apache along servicing kuri ri abang lo tho. Lapen tha lapu abang Ntorq. Lapen ke lapu abang moped. Mane chedo rep ya lo di. Atum along hai. Aling dopik ya pini abang ke servicing atum ta. Gari kecham free lo tho ladak abang. Di ongtom. Oh. Gari kecham free di. Mane ongtom chok tan. Chon tha ongtom ejai chon tha. Ha? Mana? Chelang un-ding ti kaita sarleng ya, eka. Sana chelang un-ding ti ya. Non abang Kheroni anang le la ya Lanka pen. An kangchir ong-ong lo ma portha chochong nang pen. Je, ongtom ta. Ongtom de, chonang de ho. De ho, nam ho. Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.